Изакәанымкәа аԥсихотроп маҭәашьар амазаара аҭира хықәкыс иҟаҵаны, аҳәаа иахыганы Аԥсны аҳәынҭқарра ахь алагалара лыдыԥхьаӡалоуп Шәача ақалақь аҟны инхо, 1979 шықәса рзы ииз Белова Карина Хачак-иԥҳа. Лара даанкылан, аҳазылхра ахылаԥшра ҭыԥ Ԥсоу данахыс аамышьҭахь, лнапаҟны илкыз аидараҿы амедицинатә препаратқәа рыбжьара иԥшаан, ҷыдалатәи азин ыҟамкәа, зымазаара азин ыҟам аԥсихотроп маҭәашьар. Уи амилициа аусзуҩцәа илыргеит атәылауаҩ Белова леимдараан. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа иаадырԥшит илгаз аԥсихотроп маҭәашьар прегабалин акапан 12 грамм ишеиҳаз. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара аҟәшеи аоперативтә еилазаареи аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы русзуҩцәа. Атәылауаҩ Белова дырбаандаҩуп. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭеи рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ.